Kätte. Tere hommikust! Et mina siis Doris ja Eesti Infotehnoloogia Telekommunikatsiooni Liidust. Räägiksin, näitaksin, arutaksin koos teiega vähekene just nagu tööandjate vaate üle selles osas, et IKT oskused. Et miks nad on, miks me neist räägime, miks need on olulised või et kas üldse on vaja. Et on nad nagu segav faktor või et kuhu see maailm nagu selles osas liigub. Ja miks ettevõtjad kui sellised, ütleme siis nii, et miks nad rahulikult oma äriga ei tegele, miks nad üldse selle IKT oskuste, hariduse ja selle poolega nagu tegelevad. Et esimese asjana võib-olla teeks kõigepealt selgeks mõned mõiste siis, et ITL, lühend, Eesti Infotehnoloogia ja Telekommunikatsiooni Liit. IKT, Infokommunikatsiooni tehnoloogia ja IT, siis infotehnoloogia. Et neid nagu... Ma on aegalt saan nagu seda pahandust, et ise no, automaatselt kogu aeg räägid lühenditest ja siis tuleb nagu see, et oote. Et esialgu igaks juks need ära. Nüüd teiseks ITL, mis loomaga on tegu võib-olla natukene selles mõttes, et kas meil see omama õigust arvamust avaldada selle teema. Et ITL isenesest on tüüpiline tööandjate organisatsioon, tööandjate esindusorganisatsioon, erialaliit, kelle... Asi on siis ühendada IKT valdkonna ettevõtjad, esindada nende huve, kaitsta nende huve, tegeleda nende ühisarvamuse väljatoomisega ja aidata siis neil oma vahel teha koostööd. Ja sinna juurde veel tuleb siis see, et tegeleda nendele oluliste küsimustega kindlasti. Et peamised tegevused või tegevussuunad, millega me tegeleme, ongi IKT valdkonna haridus. Kindlasti. Siis kõik, mis puudutab seadusloomet, suhted riigiga ja ütleme siis ärivõimaluste loomine. Koostöö IKT ettevõtete vahel ja IKT valdkonna koostöö teiste majandusvaldkondadega. Need on nagu sellised põhilised teemad ja selle hariduse juurde käib meie jaoks väga tugevalt ka see, et IKT populariseerimine kui selline. Omadega. Et kui me faktibaasilt võtame, siis täna on meie organisat... Aha, juba jooksin ette poole. Et faktiliselt organisatsioon meil täna 88 liiget. Põhimõtteliselt 49% kogu IKT sektori tööjõust töötab ITL-i liikmete juures ja 75% kogu IKT sektori käibest on teenitud nende ettevõtete poolt, kes on täna eriala liidus. Et sealt võib-olla tekib nagu see koht, et miks me arvaldame arvamust, miks, et kas need seisukohad või need mõtted, mis meil on, et kas see esindab seda enamust. Kui me võtame üldse nagu see, et miks nii palju räägitakse e-Eestist, e-riigist, et siin on võib-olla mõned faktid, mille poolest me oleme tuntud. Ja need on ainult mõned. Et mis asju meie teeme. Et tõenäoliselt see, et me oleme maailmas ainulaadne selle poolest, et meil on võimalik üleriigiliste valimistel e-hääletada. Meil on e-ID-süsteem, mis on selles mõttes nagu kõige enam tunnustatud ja kõige no, enam levinud, rohkem kasutuses riigis. Panga ülekanded enamuses, IT-t kasutades, kõik maks... Kõik, mis puudutab maksuametiga suhtlust, enamus liited kasutades, retseptid, jumal küll, kui peaks uuesti paperi peal minema, nii, täitsa tore on. Et kõik need on võib-olla mõned pisi asjad ainult. No, sinna juurde tuleb veel see, et eestlased on need ühed vähestest, kes nagu välismaal oma autot üritades parkida, käivad ümber parkimisautomaadia sügavad pead, on ja. Et ei oska kustutses nagu, no, ja vajavad juhendamist, sest et, no, enamus aja parkitse siin teisiti. Ja kõik muud sellised asjad. Et see on see, miks me nagu üleüldse räägime sellest ja miks me selle, et noh, et kogu see, kui palju on tegelikult kogu see maailm muutunud ja sealt tekib nagu kõik see muu nõudlus juurde, ütleme siis. Et miks selle siis üldse rääkida või kuhu poole me näeme, et see maailm liigub. Ma olen võtnud tänases ettekandes erinevad uuringud ja siis IT-ettevõtete arvamused kokku.
ja nende uuringute ja nende puhul just vaadanud seda, et kuidas need asjad omavahel üksteist toetaksid või kus need, et kas päriselt ka see, mida me arvame, on kuidagi tõestatud. Kui me vaatame sellele, et kuhu täna maailm liigub, siis liigub ta sinna poole, et erinevad uuringud näitavad, et aastal 2020 on puudu meil Euroopas 500 000 kuni 1,5 miljonit ikate valdkonna töötajat, ikate oskustega inimest. See vahemik on, see miljon seal vahel on päris suur vahe, on ja. Aga see ongi see, et on konservatiivsed uuringud, on väga optimistlikud uuringud arengute osas. Eestis see sama number, et kui palju tööjõudu, ikate oskustega tööjõudu on puudu, kõige konservatiivsem number, mille Praxis oma uuringus sai, oli 8000. See oli kõige konservatiivsem number, kus on arvestatud seda nii-öelda, et sektor jätkab samal tasemel. Kasvu pole ette nähtud. Kui me nüüd kasvame, no, siis on meil mure suurem põhimõtteliselt. See on üks põhjus, miks me sellest räägime. Et erinevad rahvusvahelised tööstusuuringud näitavad ka seda, et 90% kõikidest töödest, töökohtadest eeldavad elementaarsete digioskuste olemasolu aastal 2020. Et kas meil on need inimestel, need oskused, täna olemas. Et see jällegi põhjendus, miks me sellest räägime, miks me selle peale muretseme. Mõnes mõttes eriala liit peaks olema koht, kes vaatab pikemat vaadet asjadel samamoodi ja vaatab seda tulevikupilti ka, mitte ainult seda tänast äri ja tänast murekohta. Et ja meie jaoks üks väga maine põhjus, miks me sellega veel tegeleme, on see, et igate valdkonna kohta on liikvel rida müüte. Rida selliseid stereotüüpseid eksiarvamusi, millega me igapäevaselt kokku põrkume ja millega siis on vaja tegeleda selleks, et valdkond saaks areneda, selleks, et nende muredega, mis seal üleval pool on, oleks võimalik tegeleda. Et mis need nagu peamised müüdid on, millega me kokku nagu puutume ja milles lähtuvalt võib-olla täna tahakski neid teemasid avada, kas need müüdid peavad paika, ei pea paika. Üks on see, et IT on keeruline. Siis, et IT-valdkonna töö on igav ja rutiinne. Siis see, et see on ainult poistele. Et noh. Ja et ka see, et see võtab nii-öelda inimestelt töö ära. Et noh, et mingi tehniline vidin ja nüüd tehakse sellega ja nüüd inimesed jäävad tööta. Et need on sellised võib-olla kõige peamised müüdid, millega kokku puutume. Aga see päriselt siis need müüdid peavad paika, ei pea paika. Kas on keeruline, ei ole keeruline. Et meie väidame, et ei ole. Miks? Või et kus tuleb see müüt, et on keeruline? Et üks asi, mis teb IT keeruliseks, on levinud arvamus, et IT võrdub programmeerimine. Ja siis, kui koolis on kokkupuute programmeerimisega olnud negatiivne, see kogemus, mis sealt saadud, on olnud negatiivne, pole aru saadud, pole sellesse olnud võimalust piisavalt süüvida, siis on pigem see, et ei, see pole minu jaoks, lasta jääb. Põhimõtteliselt. Et kohe, kui see kokkupuude nagu negatiivne on, lasta jääda. Et hiljuti tegi Tartu Ülikool ühe uuringu, kus ta nii-öelda uuringu teema või pealkirja, mis saab Eesti IT-haridusest. Ja seal vaadati siis 2013-2014 IT-ed õppima läinud noori. Ja uuriti nagu seda, mis on nende eriala valiku põhjuseks. 35% uuringus osalenud noortest ütles, et nende õppima asumise põhjus oli varasem positiivne kogemus, mille nad olid koolis saanud. Varasem positiivne kokkupuute IT-ga huviring, koolis proovimine, ikkate vahendite kasutus, seotus õppes ja nii edasi. Ja need noored, kes selle 35%-ses olid, suurema tõenäosusega lõpetavad selle eriala. Täna nad õpivad selle edasi. Et see näitab seda, kui oluline see varasem kokkupuud on. Kui oluline on see varasem teadlikkus sellest valdkonnast, sellest erialast, et noor saaks varem teada, millega on tegu. Üks võib-olla niisugune ehe või natuke kurb, võib-olla natuke humoorikas näide on nagu see, et IT-l on aastaid käinud koolides tegemas teavitusüritusi, kus me räägimegi sellest, et mis valdkond see IT on, millised ameteid seal on, millised tööd on, noh, kõike seda. Üks mure, mis sellega kaasneb, on see, et meid järjest vähem tahetakse vastu võtta kooli. Öeldakse, et noh, segate tundi, võtate mu väärtuslik aineprogrammi aja ära ja noh, nii edasi. See on üks mure. Lastema jääb. Aga me tegime
vaadates nagu seda, et mõõta seda, et kas sellest tööst, mis me teeme, on üldse kasu, siis jällegi viisime läbi uuringu nendes koolides, kus me olime neid teavitusüritusi teinud. Ja võtsime eraldi vaatlus alla siis noored, kes olid osalend teavitusüritusele, kes ei olnud. Sest kui me võtame igas koolis ala vanusegruppi 8-12. Klass, siis raudselt seal on noori, kes sellel päeval ei olnud koolis või kes siis ei os, kust õpetaja ei annud luba tulla, noh, nii edasi, nii edasi. Ja võtsime, uurisime siis neid noori. Küsisime nende käest. Üks lihtne küsimus, mis me küsisime, oli, et palun nimetage infotehnoloogia ja telekommunikatsiooni valdkonnaga seotud erialasid. Ja just küsisime niimoodi, infotehnoloogia ja telekommunikatsiooni valdkonnaga. Ja mis välja tõid? Noored, kes olid olnud teavitusüritustel, suutsid tuua välja ameted, mida, mis on nagu selles valdkonnas, et mida igate valdkonnas on. Noored, kes ei olnud teavitusüritusel olnud, tõid välja peamised kaks ametit. IT-mees ja telesaatejuht. Telekommunikatsioon ju. Et noh, mis näitab tegelikust seda teadlikuse taset ja et kui vajalik see on. Et see eelnev rääkimine, näitamine, teavitustöö. Üks võibolla selline kurblik näide on ka see, et kui uuriti seda, et IT-vahendite kasutamist tunnis, siis 7,49. Mis te arvate, mis need protsendid näitavad või mille kohta need on? 7% õpetajatest ütles, et me ei kasuta tunnis IT-vahendid. Ainult 7%. Päris hea on, et kõik ülend kasutavad nagu. Kui sama asja küsiti noorte käest, siis noored 49% noortest ütlesid, et õpetaja ei kasuta IT-vahendeid tunnis. Erinevad igate vahendeid, et oma õppetööd põnevaks teha. Päris suured käärid. Millest see tuleneda võib? Tuleneda võib see sellest, et näiteks, kui õpetaja kasutab e-kooli infosüsteemi, siis noor ei taju seda tunnis igate vahendite kasutamisena. Kui õpetaja kasutab seda sama PowerPointi, siis noor on täiesti passiivne, ta ei taju seda mitte kuidagi igate vahendite kasutamisena tunnis. Et ta on passiivne nendes asjades. Lihtsalt lüümikud on asendunud slaididega, aga muidu ju kõik sama tema jaoks. Või kui näidatakse videot või asja või noh, tore küll, aga passiivne. Ja sellepärast sealt võivad võibolla need käärid tulla, et see õpetajal on kõik loomulikult, noh, IT-ga seotud ja temal on see eeltöö seal juures ja kõik see, aga noorele. Ja et noh, sellest võib võibolla see käär tulla ja sellest jälle tekib see teadlikkus sellest valdkonnast erialast. Et ikka kipub ju olema see, et kui näppupidi juures ise proovida saad, et siis oled selle asja osas ka julgem. Et noh, meil on tegelikult võimalus ise teha seda asja mitte keeruli, nii-öelda vähem keeruliseks. Lihtsalt sellega, et me saame näidata, proovida. Et see on see võimalus seal. Teine asja, et IT-erialal töötamine on rutiine ja igav. On väide, mis käib ringi, on ju. No üks asi, mis on, miks see lehmapilt seal ka oli, on see, et tegelikult IT-eriala või üldse IT on tänapäeval nagu niivõrd igal pool läbi põimunud, et noh, et põhimõtteliselt ka lehma lüpsmiseks on vaja juba nagu IT-tarkust, kui vähegi suurema tootmisega on tegemist, on ju. Et ei ole igave rutiine selle koha pealt ju. Et IT-töö on tegelikult tänapäeval väga palju muutunud. Või üleüldse nagu kogu see valdkonna integreeritus ja kõik see on nagu nii suurelt muutunud. Ja nüüd on eraldi küsimus see, et kas meie oleme sellega kaasa tulnud ja kas me aitame noortel sellega kaasa minna. Et nende muutustega toime tulla, nende nõudmistega toime tulla. Et noh, üks hästi nagu selline tavapärane müüt, millega me kokku puutume koolis, on see, et noh, see on noh, et patsiga poiste ala, keldris kinni, noh, põhimõtteliselt kuskil pimedas on ju töötavad ja noh, need seda tüüpi asjad. No ja siis me toome talle neile ette mõne kena IT-tüdruku, tudengi näiteks, kes räägib sellest asjast innustunult või noh, või mõne IT-ettevõtja ja noh, näeb täitsa inimese moodi välja. Et noh, ja siis näitame neile nii-öelda päris asju selle juures. Et tegelikult tänapäeva nõudmised IT-le, IT-valdkonnale sellele tööle on nagu nii palju muutunud, et tööandjad ka selles praksise tehtud tööturu uuringus tõid välja selle, et lisaks kvaliteetsetele eriala oskustele vajavad nad seda, et nii-öelda siis töötav igati spetsialist oleks valmis, et tal oleks paremad suhtlusoskused, kui võibolla seni on olnud, et ühesõnaga nende sotsiaalsete kompetentside tase peab tõusma.
enesejuhtimisoskus, suhtlusoskused, igasugune selline iseseisv informatsiooni otsimine, selle kasutamine, selle baasil otsustamine, kõik nagu kliendiga suhtlemine, kliendi vajaduste mõistmine, et noh, järjest lühemaks on jäänud see lüli, mis on võib-olla programmeerija ja kliendi vahel. See ahel on järjest lühemaks jäänud. Et neil on vaja omavahel suhelda, mis tähendab, et nad peavad üksteise keelt suutma mõista. Et see meeskonnatöö oskus ja kõik sellised oskused on muutunud järjest olulisemaks ettevõtjate jaoks. Et mis näitabki seda, kui palju see töö on muutunud, kui palju nõudmised on muutunud ja nüüd on ainult see, et kas me tuleme järgi sellega. Kas me suudame neid ka pakkuda. Sest üks mure koht, mis kindlasti on täna, väga suur on see, et välja langevus IKT erialadel on ikka Eestis väga suur. Et ma ei tea, tahab keegi protsenti pakkuda, palju esimesest kursusel õppivates noortest välja langeb. Päris hästi pakutud, 32% esimesel kursusel õppijatest. Et see on nagu, noh, võrreldes teiste riikidega päris kõrge. Ja miks? Et kui nende 32% kest küsiti siis seda välja langevuse põhjendust, siis üks nendest oli see, et õppimasudes avastasin, et ei see pole ikka päris see. Ja miks ei ole päris see? Ei noh, et vaata, et meediast jääb see kuvand, et ala, et töökohti seal on, et järelikult tasub õppima minna. Et noh, et umbes, et see on nagu tuleviku eriala, hästi palju räägitakse, Eesti startupid, asjad nii edasi, et noh, tasub õppima minna. Aga siis kohapeal avastad, millega tegelikult tegu on või et kuidas, mis selles töös on. Ja teine siis, et igav oli õppimine. Noh, mis tihti peal juhtub, ülikooli tasemel on see, et esimene kursus lüüakse matemaatikaga nagu kogu kursus laiaks on. Ja et sa saad seda kõrgemat matti nii palju, et noh, paha hakkab ja jooksevad ära. Et, ja nad tahaksid praktilist, nad tahaks päriselt proovida. Ja tegelikult noh, see uudisimusel asja üle on ju nagu olemas seal. Aga kui see nagu kohe ära tappa, noh, siis tublimad, kellel on varasem positiivne kogemus, jäävad ellu põhimõtteliselt. Et jällegi see varasem positiivne kogemus või see varasem teadmine sellest, millega tegu on, on hästi oluline. Ka selle koha peal siin. Et see on nagu see, et kuidas on võimalik selle välja langevusega võidelda. Et ühelt poolt on vaja üldhariduspoole peal seda varasem kogemust ja seda taset tõsta. Ja teiselt poolt on jah, ülikool peab mõtlema nagu just selle peale, et mida või kuidas. Et kas on võimalik midagi teha, et ka kohe alguses läks silmsärama asja üle. Et need asjad nagu vägagi mõjutavad seda, et palju meil noori lõpetab selle valdkonna. Ja kindlasti on siin oluline asi ka selle muutunud õppe juures, muutunud töö juures see, et IT valdkonna lõpetajad ei vaja ammu enam ainult IKT valdkonna ettevõtted. Antud vajadused, antud tööd on nii palju nagu läbi põiminud kõikidest teistest valdkondadest, siis need teistesse valdkondadesse sisse läinud omadega. Et ka see seotus on hästi oluline. IKT, et kas on nüüd naiste eriala või ole? Et noh, see müüt, et poistele ja et patsiga poiste ala ja noh, nii edasi. Kui palju see paika peab? Kui te näete sellist mängu asja, noh, siis kellele selle suunate? Poistele on ja. Et mis ma tegin oli see, et ma panin netti otsingusse kenasti sõna, et poiste mängu asjad. Noh, ja pilte. See on see, mis ma sain. Panin sama väite, tüdrukute mängu asjad. See on see, mis ma sain esmajärjekorras. Kas on stereotüüpne? On ja. Ja vägagi stereotüüpne maailm nagu selles osas. Et mis on need esmased asjad? Järelikult, et kas on päriselt niimoodi, et poisid sobivad rohkem tehnoloogiale ja tüdrukud sobivad rohkem humanitaaralale või me ise suuname neid sinna? Et mis pidi on? Et ise suuname? Mina arvan, et me suuname ausalt öeldes. Ma pakun ikka seda poolt. Miks? Sellepärast, et kui te nüüd mõtlete, kas te olete kunagi nagu teinud teadlikult seda, et te oma, ma ei tea, poiss lapsele ostate nuku, nõud või nuku? Väga tubli. Et kui ta küsib. Mul oli hiljuti õemehega tõsine vaidlus sellel teemal. Tema poiss tahtis Lego Friendsi endale jõuluks. Mis mõttes? Need on ju roosad. Et umbes, et noh, Lego küll, aga Lego Friendsi ometi ei saa poisil osta.
Miks? Kus arvamus? Nagu või mis seal valet on? Lego Friends, roosa buss, no. Aga buss ju. Et noh, või noh, mis iganes, et selles mõttes, et me tegelikult väga palju ise nagu seda suhtumist mõjutame, suuname ja ka selle proovimise juures, et sul ei peagi välja tulema või sa ei peagi aru saama sellest, noh. Et see osa nagu selle poole peal. Et täna on Euroopas 3 miljonit IKT valdkonna töötajat. Eestis on see number natuke üle 18 000. Mõlemal juhul protsent naistest, 22%, on selle sektori töötajatest naised, 22% ainult. Et tegelikult, nagu kui me räägime sellest, et meil on tööjõus puudu Eestis vähemalt 8000, Euroopas aala miljon IKT valdkonna töötajat, siis naised on üks ressurss kindlasti, ära kasutamata ressursseni. Et, ja samas... Viimane OECD nagu gender rapport, soolise võrdõiguslikus rapport hariduses näitas seda, tõi välja just selle, et noorte tehnoloogia alased nii-öelda oskused või tehnoloogia alane võimekus ei sõltu nende soost, vaid sõltub välistest mõjuteguritest. Skype viis hiljuti sarnas uuringu läbi Eestis, et uurida nagu seda, et naised IT-s ja miks ei ole või on, kui palju on. Ja see sama Skype uuring tõi tegelikult välja sama asja, et noorte eriala valikud kujunevad välja peamiselt väliste mõjutegurite tulemusel. Ja loomulikult on üksikud väga teadlikud valdkonnast inimesi ja kes võtavad nagu väga teadlikult seda nii-öelda oma valikut või teavad kuhu mis. Aga ülejäänud osas, selle valdav enamus osas on mõjuteguriteks lapsevanemad, kool, see kui palju koolis näiteks erinevad vahendid, IKT vahendid kasutatakse, see, mida õpetajad sellest räägivad, kõik sõbrad, kõik sellised välised mõjutegurid on need mõjutajateks. Ja kui siis sulle seal öeldakse, et ah, ei noh, see pole tüdrukutele või ah, mis sina sinna robootika ringi lähed? Et sa tüdrukud, sa mine mängi pilli parem on ju või noh. Et või laulukooris öeldakse, saadetakse, et poistele, et ei kuule, vaata, seal on see tehnikaring on ju, et noh, siin teed tüdrukute laulud ja noh. Et, see, et need välised mõjutegurid, kui palju tegelikult seda nagu mõjutavad või kui palju me selles, noh, selles tegelikult kinni oleme ilma, et me sellest ise aru saaksime. Minu tüdruk käib igast robootikaringis või tähendab robootikalaagres, suht teadlikult. Poissi ma sinna saatnud ei ole veel, ka päris teadlikult, sest päris tore on kodus vaadata, kuidas tüdruk poissi õpetab. Ja see mõttes, et noh, et hakkaks nagu nii pidi minema selle huviga. Et siin on lihtsalt nagu mitte, et see, et me kogu aeg ja, või kõik sellel, see on pigem mõttekoht selles osas, et seal on võimalus. Et seal on võimalus nii-öelda selle lõhega tegeleda, mis meil jääb nagu selle vajaliku tööjõu ja nende noorte vahele. Eriti arvestades seda, et kui meil Eestis noorte arv kahaneb, siis seda hulka noori, mida me tööjõuturule vajame, saada on tegelikult ju järjest raske. Et juhul siin ongi see, et IT teeb tegelikult revolutsiooni igal pool, järjest rohkem, kõikel. Ja IT ei ole iseenesest mingi asi. Iseenesest ta ei ole. Tema väärtused tulevad välja teistes valdkondades, teistes kohtades. Tema aitab teha kellegi teise elu huvitavamaks, paremaks, kergemaks. See peaks ju selle asja põhimõtte olema. Vähemalt ma tahaks loota, et no, loomulikult jah, et kui me jätame nagu teadlikult paha teevad kõrvale, on ju, et siis ikkagi enamasti, kui ettevõitjad teevad mingid asju, siis nad teevad selleks, et kellegi elu läks paremaks, lihtsaks ja nii edasi. Ja kõik see pool on ju. Ja sealt on tekinud uued nagu suured muutused ja kõik see. Et... Kui ta ei ole asi iseenesest, siis mis on see, millega me tegelema peame? Meie IT-lis hästi palju võitleme nagu selle teemaga või räägime hästi palju teistele majandusvaldkondadele seda, et kas IT on investeering või on ta kulu. Väga tihti kiputakse panema kõik IT-kulutused sinna kulurea peale omadega, ja, aga ei nähta seda, mida see ettevõttel tagasi toob, millist investeeringut ta tagasi toob või kas toob või palju ta muudab mingit tööprotsesse näiteks või omadega lihtsamaks teeks. Et noh, aga tegelikuses on nagu ära unustatud väga lihtsad asjad, et kui palju täna mulle tänu IT vahenditele palju ma aega kokku hoian, palju ma raha kokku hoian, ütleme nii, et kui teie käest arvuti ära võtta,
nupuga telefon asemele anda, et kui te nüüd peaksite saatma Tartust Tallinnasse kirja ja seda siis paperkandjal tegema, siis palju, palju aeglasemalt teie vastused ja otsused tuleksid. Et kui oleks telefoni ja oleks e-maili, läks tava selle peal tagasi. Kui häiritud te elu oleks? Puhas IT ju. Et teine hirm, mis siin kaasneb, on pidevalt see koht, et IT võtab töökohad ära. Räägitakse sellest, kuidas tehnoloogia tuleb, võtab inimeste töökohad ära. No, mingite kohtade peal võib-olla võiks ju seda karta, et kui me vaatame, et täna on Selveris automaatkassad, on ja. Et on veel kassapidajad ka, aga noh, kassapidajad hulk on vähenenud, on automaatkassad. Et siis võiks ju seda väita. Aga tegelikult faktid näitavad seda, et kui me vaatame Euroopa digitaliseerumise raporteid ja neid, et siis jah, viimase 15 aasta jooksul on tänu IT-le kaotanud töö 500 000 inimest. Päris uhke number. Aga palju tööd on saanud? Tänu tehnoloogial on loodud juurde 1,2 miljonit uut töökohta, mis tähendab 2,4 töökohta iga kaotatud töökoha kohta. Et järelikult ta ei võta tööd ära, vaid loob teissugust tööd. Töö muutub. Et see on nagu tegelikult selle asja taga see mõte, et töö muutub. Nõudmised tööle muutuvad. Et ta loob teissugust tööd, võib-olla targemaid töökohti. Järelikult me peame mõtlema, kuidas sellega järgi minna. Et selles mõttes mina ikka väga kusun sellesse, et IT on see vahend, mis tuleb enda kasuks tööle panna. Et võrreldud on sarnaseid ettevõtteid. Sarnase valdkonna ettevõtteid, sarnase suurusega ettevõtteid, kus üks kasutab erinevad IT-lahendusi oma töös ja teine kasuta. Ja need, kes kasutavad, on 10 korda efektiivsemad võrreldes samalaadsete ettevõtetega, kes ei kasuta, näiteks tootmises. See on jälle see Euroopa digitaliseerumise raportidest nagu vaadatud. See vahe on ikka päris suur. Ja tegelikult arvestas seda, et maailm liigub järjest rohkem kui tootmises sellele poole, sinna poole, et ütleme, et kuidas siis mass toodangu hinna ja ajaga teha võimalikult individuaalset toodet, mida tegelikult ka see 3D printimine toetab, et siis sellisel juhul tehnoloogia kasutamine seal nende nõudmiste vastamiseks on hädavajalik. Et ta loob selle koha peal järjest uusi võimalusi neid asju selliselt teha ja kogu seda protsessi parandada. Et see ongi nagu see, ütleme siis, mõte selle juures ju. Et tehnoloogia tuleks endaga suks tööle panna, et, et ühes tootmisettevõttes külas käies, siis oli nüüd vahva kogemus, et neil oli ostetud uus väga uhke masin. Ja noh, sel masinal on juba on küljes nagu kõik enad targad tehnoloogiad siis. Et on võimalik jälgida kogu tootmisprotsessi onlainis, on võimalik, et kogu andmestik sellest, kus sul miski asi tootmisliinil asub, on, tuleb otse sulle nii-öelda infonotoote juhile, et sa saad aru, millal miski käima läheb, sa näed kõik töötõrked ära, millal nagu tõrge on, miks on, millised põhjused kaua üks või teine asja aega võtab ja näed ka ära masina seisundi. Et masin võib anda sulle teada, et millal ma hakkan katki minema, millal mingi asja hakkab ära kuluma ja noh, nii edasi. Ja ma küsin, et palju te neid asju kasutate? Ai, mina ei tea, need andmed lähvad sinna kuhugi. Me võtsime paperi ja noh, nagu tabeli siia kõrval, et saaks nagu kirja panna. Ja põhimõtteliselt tootjuhi töönegi välja, iga hommikul läks tema siis sinna tehase poole peale, paperipihus hakkas kokku lugema, millises tooteliini kohastal, millised tooted ja kui palju on. Arvutis, et kõik need andmed ju kogu aeg onlainis olemas. Et see teadlikus sellest ja see, et kui palju, kuidas kasutada. Et noh, sellega meil on nii-öelda tööd teha, et need võimalusega ära kasutada, mis tegelikult, sest täna juba olemas on. Et meie ümber nagu need tarku tooted on, kui palju me ära kasutame, nagu eraldi asi. Et mida siis need tööandjad tahavad või mida meie tahame ja mõtleme? Loomulikult me tahame näha, et maailm on järjest nutikam. Et meie heaolu mõjutab see ikkate nutikas kasutamine. Ja mis selle juures me, nagu, kui me vaatame nagu hariduse poole peale, mida me siis ootame või millel mõtleme, ongi see, et vaja on mõelda sellele, et mitte ainult sellele, millised oskused vajab noortena tööturul minnes, vaid et mõelda sellele, millised oskused võib noor vajada 5 aasta pärast, 10 aasta pärast, võib-olla ka 15 aasta pärast. Millised oskused on talle tööturul vaja, millised oskused on kriitilised. Ja meie asja on neid selleks ju ette valmistada. Et selleks peaks nagu neid ju püüdma ühiselt võimalikult hästi ette valmistada. See on see, miks
IKT-ettevõtja igasuguse sellise üldhariduses populariseerimistegevusega tegeleme. Miks me iga aasta käime, anname oma Reaalentiga edukaks kampaania raames vähemalt 200 koolitundi. Et noh, need teavitusüritusi teeme, kõik see pool. Et just see, et mõelda selle peale, millised oskus on tulevikus vaja. See on see, miks me panustame ülikoolides õppekava arendusse, et jällegi ikkagi, et see vastaks tööturu ootustele ja näidata seda, et kuidas õppe muutub. Või mis me tegeleme hästi palju ka õppekava arendusse sellega, et teised majand, teised valdkonnad, teised erialad ja millised ikkagi oskusi seal nendel teistel erialadel on vaja. Meie ootus on võibolla ka see, et ei tasu karta neid IT-vahendid, mis noor kooli toob kaasa ise. Et neid võib enda kasuks tööle panna. Et hiljuti, kui ma oma lapse klassiõpetaja kurtis, et noh, näe, meil on nüüd tuleb koolis mingi Hispaania päev ja ma pean minema selle kohta uurima, et lastele Hispaaniast rääkida. Siis ma küsisin, et miks ta laste käest ei küsi. No, neljanda klassi lapsed olid. Aga ei, no kuidas? Siis ma ei tea, et noh, enamus klassil on nuti seal, et küsige nende käest praegu küsimus, et mida te teate Hispaaniast, võtsige nii palju infot, kui teate Hispaania kohta. 5 minutit hiljem oli tal nagu infot nagu muda. Ja ma kesan alati tunnis ära panna. Et oleneb, mida sellega teha ju. Noh, vahe on ju selles, mida sellega teha. Ja tema elu oli ka lihtsam. Info tuli ise kätte. Et seda koos õppimist minu arvates ei peaks kartma. Et see roll, ma näen, et tundub, et see roll, mis koolis ka õpetajal on nii palju muutunud. Et kas õpetaja on see, kes annab teadmisi, ütleb, kuidas asjad on, või ta on koos õppija. Nagu, no, mingites kohtades ongi see, et natuke nagu kardetakse koos õppida või natuke kardetakse öelda, et ma veel ei tea või et vaatame koos või õppime koos. Aga tegelikult on see ju põnev, et seda koos vaadata. Et mina näen seda, et IT loob uusi võimalusi integratsiooniks. IT annab ka, ja noh, mitte ainult see, aga tegelikult, et need põhikompetentsi pädevused tasub mõelda läbivalt, mis on need, mida me tahame, et noor kaasa saaks koolist. IT, ka suhtlemisoskused, pädevused, et kõik need kompetentsid ja kuidas me need erinevates ainetes saame edasi anda. Mulle väga meeldis ühe Belgia kooli näide, kus noortele matemaatika ja kehalise kasvatuse tund ära ühendati. Ja sinna juurde vist pandi veel nagu, et ühesõnaga noored pidid hüppama kaugust, pidid jooksma, neid andmeid mõõdeti, neid andmeid nad oma mobiiliga filmisid ja siis nad läksid nende andmetega matemaatika tundi, vaatasid, mida kõike sellega peale saab hakata, mida kõike selle pealt saab arvutada. Ja siis selle filmimise pealt siis hakati juba vaatama, et noh, mis valesti, kuidas valesti tehti veel see analüüs, seda tüüpe analüüs sinna juurde. Ja oluliselt põnevam, realistlikum aru saada kiirustest asjadest õppimises. Et selles mõttes ma arvan, siin on nüüd erinevad sellised materjalid, et kui te hiljem saate need ettekanded asjad, et näidate, kus need uuringud kõik pärit on, et ma päris nii-öelda, et tõestus asju, kus saab täpsemalt lugeda ja nii edasi, et palun. Minu kokkuvõtte pigem olekski nagu see, et mina näen, et õppimine võib olla põnev. Ja ma loodan, et seda nagu järjest rohkem julgetakse kus noortega põnevaks teha. Et selle asju tehke andis mõtteid päeva algusesse. Aitäh! Et praegu on võimalus Torisele küsimusi esitada. Et ma palun, et andke käega märku, kui keegi tahab midagi küsida, et me siis tuleme teie juurde mikrofoniga, et kuna meil tänasest päevast tehakse ka veebis otse ülekanne, siis oleks oluline, et see küsimus ka jõuaks mikrofoni. Kas keegi tahab midagi küsida või kommenteerida? Nii. Ma igaks juhuks ütlen, et meil on olemas ka chat-ala, et kui te lähete innovatsioonikeskuse lehele ja avate sealt SAKi koolitused ja võrgustikud, siis seal on võimalik ka arvamust avaldada ja kommenteerida. Ja ma praegu loen, et üks inimene on kirjutanud siia, et matemaatika on oluline IT-õppimises, ka robootikas. Huvi võib olla suur, aga nõrgad matemaatika oskused ei lase sellega tegeleda. Et kas sa tahad seda kuidagi kommenteerida? Nõus olla. Et selles mõttes see matemaatika võib täiesti nõus olla, lihtsalt jällegi sealt tõeb see sama asja, et vahe selles, kuidas õpetad, et loomulikult on oluline, aga lihtsalt, et kas sinna kõrvale saab ka muud kasutada, et kas samal ajal see sama ülikooli näitevasil on võimalik noortele ka juba praktilist kogemust anda proovimist või noh, et lihtsalt nende võib-olla ongi see õpetamise vahe, kogemus andmise vahe.
ülikoolist rääkides, kui te tõite välja, et esimeselt kursused langevad välja sellepärast, et on eri, noh, nende ootused ülikoolil on täiesti erinevad, siis kas juba vanemate kursuste puhul ka väljavalangemise põhjuseks ei või olla see, et leitaksegi endale meeldiv ja tasuv töö? Jah, on. See sama uuring küll meile, ütleme siis nii-öelda meeldivalt, näitas ära selle, et enamasti pole süüd IT-ettevõtjad. Et noored lähe, et nende, jah, lähevad küll noored tööle, aga vähemalt teisel kursusel, et nii-öelda bakalauruse tasemel on enamasti need töökohad, kuhu minnakse teistest valdkondadest. Aga sealt edasi juba minnakse, jah, need IT-valdkonda rohkem. Et jah, loomulikult on ka IT-näited, aga jah, et seal enam valdav ei ole nagu IT-valdkond, kuhu veel minnakse siis. Aga on küll, jah, kindlasti. Nii, kui rohkem ei ole kommentaare, küsimusi, siis teeme Torisele veel ühe aplausi.